Madame, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à ce flash d'information sur les antennes de Savane TV. Les différents ministres des Affaires étrangères des pays membres de l'AES, à savoir le Burkina Faso, le Mali, le Niger, sont en concertation à Ouagadougou ce matin même dans le cadre des préparations des travaux du sommet des chefs d'État prévu à Bamako en décembre 2025 sous la présidence du chef de la diplomatie burkinabé, Jean-Marie Traoré, en présence de ses homologues maliens et nigériens. Les ministres ont salué les progrès réalisés dans la mise en œuvre de la feuille de route de l'AES, axée sur la défense, la diplomatie et le développement. Ils ont souligné des avancées majeures depuis la création de la Confédération en 2024, notamment la mise en œuvre de la force unifiée, la création de la Banque confédérale pour l'investissement et le développement et l'installation des parlements de l'AES. Les ministres ont conjointement condamné les campagnes de désinformation et le terrorisme médiatique ciblant la souveraineté sahélienne et réaffirmé la solidarité entre les trois nations. Enfin, ils se sont félicités de la coordination diplomatique exemplaire des progrès vers la libre circulation. À noter que ces ministres, à leur sortie, se sont rendus chez le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, et ont présenté les résultats de leurs travaux et reçu les encouragements du chef de l'État burkinabé. Et pour parler de l'effort de paix sous l'impulsion de Malik Maïga de Kayes, les différentes populations de Kayes se sont mobilisées pour remettre à l'effort de paix une somme de 200 000 francs CFA. Mobilisées depuis mars dernier, les autorités, le chef de Malik Maïga de Kayes a saisi l'occasion pour appeler les différentes populations à ne pas oublier l'effort de paix. Également aux autorités, il a traduit les encouragements de toute la population de Kayes et pour la reconquête du territoire national. Et l'on part à Koubré pour dire que la mairie de Koubré, en collaboration avec le commissariat de police, a organisé ce vendredi une opération d'envergure sur la route nationale numéro 5 afin de mettre un terme aux pratiques dangereuses des marchands ambulants qui persistent à courir derrière les véhicules pour écouler leurs produits. Face à la récurrence de ces comportements qui exposent gravement les usagers et les riverains à des risques d'accident, les autorités communales ont agi avec fermeté en procédant à la saisie des marchandises des contrevenants. De plus, une mesure corrective et pédagogique a été imposée aux mis en cause, consistant à participer au déphasage du maïs du champ communal dans le but de renforcer leur sens de responsabilité citoyenne. La mairie de Koubré, elle, souligne que cette action marque le début d'un durcissement de la lutte contre l'incivisme routier sur cet axe, appelant l'ensemble de la population à une collaboration responsable pour garantir la sécurité et la quiétude. Et l'on tombe en Guinée-Bissau pour dire que Sissoko Embalo a été renversé aujourd'hui même. L'information a été donnée par plusieurs médias qui confirment l'arrestation du chef de l'État ainsi que d'autres responsables militaires. Madame, Messieurs, c'est tout pour cette session d'information en langue française. L'information vous revient dans un instant en langue nationale mooré. Savan TV get bar pusa metir ki ba kwesa wakat la woto tɩ paam taaba pipe wilgdame tɩ ade AES tẽmsa Mali, Niger, Burkina mins ninsã sẽn get b sã n yaa ne tẽnsẽmã zoora yella tẽmsã pʋsẽ wã wilgame tɩ b sega taab yibe wẽndaara wogdg na tẽnga na yel n tõoge n zĩnd lagmã soglge sã n yaa ne tẽmsã tãabã na namsã sẽn na n seg taaba décembre kiuug 2025 sẽn wat woto wã Bamako wilgame tɩ sã n gese ad yaa Burkina Faso mins ning sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zẽm zoora yelle karamoko Zamari Traoré ad yaa bõmba n leb n paas sã n yaa ne tʋʋm n taasã sẽn yi Niger la Mali wa n na taaba tɩ zĩigã pʋgẽ b kell n pẽga sã n ne AES tẽmsã sẽn yaa na taab wakat kãnga tɩ b yãaba yaa bũmba yembre sẽn wa n tɩ yɩɩda nin-buiidã koglg wɛɛngẽ tẽmsã na kẽng taoore a zɛka fiigr zĩigẽ wã mini dãmba tãabã naaga taabã sɩd wil tɩ d sã n gese confédération wã a sẽn sigle sã ne juillet 2024 sẽn loogame yaa me tɩ wakat kãnga ad nafre ne kẽng taoore bɩ sã n yaa ne AES pʋgẽ wotone sẽn wa n tɩ yɩɩda wilgame tɩ AES sodaasã naaga taabã n wa ne soda pãn sulli b sẽn boond tɩ force unifiée wã leb n paasd beene yaa me tɩ tẽmsã tãabã lagma me sulg n gese n na yel n tõog wotone n pak wala ligd tʋʋm noore sẽn na n yɩlẽ yɩ sabab tɩ tẽmsã tãabã a tõog fɩ kẽng taoore zẽng sẽn pa rẽnda tʋʋm buud tʋʋmã me sẽn kẽer ne AES na ligem taab ba sã n ges wa député rãmbã zĩigẽ fãa naaga taaba n ning parlement yɛnga n na yel n ges sã n yaa ne AES tẽmsã yelle dɩl yõ fãa yaa bũmb mins dãmbã sẽn lagm n vɛɛs n ges n pẽge tɩ ade tẽmsã tãabã sẽn na taaba. Taaba rũndã rũndã tara biisi sã n na n lɩka n ges wotone delle b leb n naaga taab me n wilg tɩ bõn pa sak sã ne wakat kãnga neb sẽn tũnsd ne kiba feedo n dat n sãam sã n ne tẽmsã tãabã ne n wam wotone ye. Wilgd yame tɩ b sẽn yã taab n sao tɛka yaa me tɩ b zẽka b na n kẽng Burkina Faso tẽngã taoor soab nengẽ, capitaine Ibrahim Traoré, n tɩ wilg bõe ninga bãmb sẽn tʋma la b kell n dee sã ne tẽngã taoor soab saglse la b pẽka. Wakat kãng tɩ d na wilg yam tɩ ba yirã kam na tõog n loe bil fo n sõng tɩ tõog n kẽng taoora yaame tɩ nin-buiidã pa yĩma yel tɩ b ket kẽngda taoore tɩ wotone ad yaa kãe tẽnga taoor soaba Malik Maiga leb n paas président de jeune sã n leb n paas nin-buiidã fãa gill n naag taab wotone n na n lob nug-nugu hal marsã kius n loog wotone n paam tʋ 40 n dɩk n ning sã n yaa ne Burkina Faso Trésor public pʋg wotone me ad yaa sul ninga b sẽn boonda tɩ Alliance citoyenne panafricaine du Burkina Faso. Amade Maiga yaa bõmb me n dee kũuna wotone tɩ taase tɩ b kell tũnsd beene n zẽkd koɛɛgã n kot nin-buiidã tɩ ned fãa tõog n maan sãare wa kãe nin-buiidã sẽn maana d ra yĩm sã n yaa ne ba yirã sõngrã b sẽn boond tɩ effort de paix wa yelle ned fãa kelle n leb n kẽes d sõngoe tɩ sodaasã tõog wotone n kelle n zab n dee Burkina Faso. Kubr moasã la n na n tĩm ne wilg tɩ beene ad yaa polisa ne kubr meri wã naag taab tʋm-tʋʋm ne tɩ b naaga taab wotone lagm yi soaya zutu pagba sẽn mi ne pʋgsadba la kambã sẽn mi n be sã ne soaya zut n zoet n gilgd n koosd zẽeda wilgame t'a yaa bũmb sẽn tõe n wa ne fõa buud toor-toor la leb n wa ne zu-loeese yaa rẽ n so tɩ meri wã yãk yam n na n naag ne polisa tɩ b yi wotone n lagme n saglg nin-buiidã la b rɩk sã n yaa ne sɩbgr bilf me n taas neb sã n tɩ bala b tall b lame n kẽngem tɩ b na n tʋg n pɩdg sã n yaa ne commune kamaan pʋʋga wotone kamaana sẽn be beene wã. Delle wilgame tɩ sã n kelg wa meri wa taoor dãmba wilgame tɩ bãmb sẽn maan wotone yaa na yel n tɩ b bãng tɩ tʋʋm ninga b sẽn tʋmd soaya zugu tɩ b sagn wakat buud fãaga yaa bõmb mengã yẽ la b rat n koglge yãmb sã n zoet n pʋgd mobilsã wotone a yaa bũmb sẽn pa zemse yõor yãkre tõe n wa zĩnda pʋgẽ bãmb miirame n segd n lebg n sulgi n ges yel-kãng tɩ nin-buiidã yẽ paam koglgo. Gĩnɛ la d na n tĩm ne wilg yã tɩ ade na n wẽn dɩk maan beene n balo Sisoko wilgame tɩ sẽn sig ne wotone yaame tɩ sodaasã wẽ bãmba maan na n wẽ rɩkre yaa rũndã meng zaabra la tʋʋmda sẽn tʋm wotone wã sã n tik ne kiba ninsã tõnd sẽn lagm n paam sã n yaa ne tõnd tʋmd n taas nensẽ wilgame tɩ sẽn sig wotone wã yaame tɩ sẽn sig ne masã n balo bãmb pa leb n yaa Gĩnɛ Biso tẽngã naaba tɩ bale élection me ra tɩ tɩ vote rãmba a sẽn looga na yaa mam masã wotone nebã pa mi sẽn ya bõe ninga la sodaasã sẽn yik n maan na n wẽ rɩkda yaa kɩba wa sẽn na n be nugẽ la woto sã n wa paam tɩ zulmã yir woto d na leb n dɩk n taase lame. Saban TV get bar pʋʋs la bar gʋsgo kɩba wa sẽn da be nugẽ wakat kãngã tɩ tõe n dɩk n taas yãmb la wotone d na n kõ tab zaabre d kɩba bɛda wakat.